Inde akulolezani kuti iwo akhale pansi, ife tikhale pa mpando. Akuti inde, alola mafumu. Ngati sizolipitsana mbuzi tu pano, akuti ayi, ndi mafumu abwino. Ndiye kenaka tinalimba mtima kudzakhala, ndiye nkumakayika muja mmapatsirana kuyima, tati sitimva bomba apa, taona ayi ndithu zatha bwinobwino. Mafumu odzichepetsa ngati inu sindaone. Mulungu akudalitseni kwambiri. Amen. Ndipo Mulungu akusungeni. Ndauzidwa ndipo nzomvetsa chisoni kuti lero kunayeneka kukhala ukwati, ndiye ngati wachidzukulu, m'malo mwa ukwati chisoni. Dziko lapansi losapanganika ili. Mulungu akulimbikitseni ndithu, Mulungu atitonthoze. Momwe panatchulidwa kuti anabadwa 1930, popereka mbiri ndima timapanga masamu apo, nkupezeka kuti taona kuti mmene tikuwaperekeza mgogowa Pastor Kapherana, tikuwaperekeza atakhala pa dziko lapansi zaka 91, zomwe ena ife sitipondako. Tanyamata talero tikupita tili biriwiri chifukwa chakugwiragwira ndi kusamvera Mulungu. Zakhala zogwira mtima kwambiri. Tikuperekeza gogo amene watumikira Mulungu zaka zambiri, komanso wakhala moyo zaka zambiri, 91. Pastor Kapherana ndidakhala nawo ku misonkhano ya misasa ingapo. Ndi munthu amene Baibulo limakhanga tilalembedwa mmutu, kumangotchula. Tsiku naja nkapangitsa Bible study kwa mtata, kumango tichapeza pakuti ena mpeze pakuti, kuona mavesi akungolumikizana, nkhani yake yofanana. Anali munthu amene adakonda kuwerenga mawu a Mulungu. Lero ndikufuna ndiwerenge nanu mawu otsanzikana amene Davide ananena kuuza mwana wake Solomo, mawu omutsanzika mwana wake Solomo, kuchokera pa 1 Mafumu chapter 2. Ndiwerenga verse 1 komanso verse 2. Davide anati kwa mwana wake Solomo, Baibulo likuti pakuyandikira masiku ake a Davide akuti amwalire, analamulira Solomo mwana wake nati, "Ndimuka ine njira ya dziko lonse. Limba mtima tsono, nudzionetse umunthu, nusunge chilangizo cha Yehova Mulungu wako." Ndafikatu verse 3 pamenepo. "Kuyenda mnjira zake, kusunga malemba ndi malamulo ndi maweruzo ndi umboni wake, monga mulembedwa mchilamulo cha Mose, kuti ukachite mwanzeru mzonse ukachitazo ndi kumene konse ukatembenukirako." Davide, mfumu ya Israeli nthawi imeneyo, wakalamba, ndiye amadziwa kuti tsopano ndikupita, ndikufa. Ndiye atadziwa kuti watsala pang'ono kumwalira, anamuwuza mwana wake Solomo. Poyamba kuyankhula Davide anati, "Ndimuka ine njira ya dziko lonse," kapena kuti "ndikupita ine njira ya dziko lonse." Ndiye akuti, "Limba mtima tsono, khala wolimba mtima, komanso usunge malamulo a Yehova Mulungu." Koma ndikufuna mawu oyambawo, ndikupita njira ya dziko lonse. Mawu amenewa akuti ndikupita njira ya dziko lonse akutanthauza kuti ndikupita njira imene aliyense adzadutsamo na ngati Ambuye sabwera msanga, chifukwa ndi njira ya dziko lonse. Mawu omwe wanso akutanthauza kuti njira ya kumanda, njira ya imfa, ndi njira yosayang'ana nkhope, ndi njira ya chilungamo kwambiri yopanda chiphuphu. Kodi munadziwa kuti ngati pali chinthu cha chilungamo kwambiri ndi imfa? Imeneyo ndiya chilungamo, chifukwa imene ija simayang'ana nkhope kuti awa ndi abusa, ndi pasta Nyirenda, yasiye. Sayang'ana kuti uyu ndi wolemera, uyu ndi wosauka, uyu ndi mzungu, uyu ndi munthu akuda, uyu ndi honorable, uyu ndi His Excellency, uyu ndi Lazaro wambali mwa nsewu. Aa, imfa imangobwera ka. Komanso ikamabwera sipereka notice, sinena kuti ndimati mbwere nawo mundirola. Ikamabwera imampeza munthu akulalikira. Ndifake ndikayima chonchi kuti ndilalikire, ndimafuna ndineneretu, chifukwa mwina kulalikira ukhozokhala komaliza. Ndiye ndirekeni ndinene, musade nkhawa kumanda sindikalalikira, tikangoyika ndiulalikiratu pano. Ndiye ndirekeni ndinene, chifukwa mwina ndikhozomanena khali komaliza, chifukwa imfayi ilibe ushasha, ilibe utuli, ilibe kukhwimira, ilibe kuchekera. Inu kodi munamva wina ananditumizira kakilipi dzana, mkulu wa polisi ku Mozambique anachita ngozi pansewu ligamulo ka, ndiye iye anafera popo. Kungoti wafa pansewu pompo, atangofa nthawi yomweyo kusanduka chirombo. Chirombo, koma chirombo changeso chakufa. Mukamachiona kama uku munthu uku wasanduka nyama nyama, kuli kukhwima kudzivutitsiranji, wafa. Kufa ngati chirombo, kukamwa kuli thi, wafa. Kufa mwasimati, wafabe. Kani ndiyakufa, chifukwa Mulungu adati atachimwa Adamu ndi Hava, akuti popeza udachokera kunthaka, kunthaka komweko udzabwerera. Mmene anangotero zidakwanira. Ndiye sungakhwimire imfa. Mkulu wa polisi ku Mozambiki dzanchimwa, ilibe zithumwa, ilibe kuchekera, ilibe kuti awa ndi opsa pamuzi. Imanyamula opsa, ukhoza kumaliza anzako pamuzi. Mmadzi oti anthu ena amachita kudzichemerera, "Msamanipute dala, malovu anga ndi oyipacho." Ndikangoti siuliona mawa, siulionani. Anthu ndi kumakuopa pamuzi. Akangoti, "Hey, pepani, pepani, ndaleka." Koma imfa imadzanyamula chirombo chimenecho ku ndi zigoba zake zomwe, ulendo anthu kuchuluka pamaliro pako, osati amakukonda, koma tikaonetsetse chirombo chiche chapitadi, chapitadi, chifukwa imfa siyang'ana nkhope, ilibe mtuli, ilibe katakwe. Imanyamula akulu a asilikali nkunyamula futi yake kugwera uko, iye akugwera kwinako. Imeneyo ndiye imfa. Ndiyeno nchifukwa yake Davide akuti ndikupita njira ya dziko lonse. Usadzinamize, m'bale wanga, sungachekere imfa, sungayikhwimire. Tena ndikuuse, ndikuwuzani mankhwala ake ogonjetsera imfa. Ili ndi pamodzi pokha pamene mungayigonjetsere imfa. Vuto lake mankhwala ake ndi amodzi okha. Ndiye ndikuwuzani mankhwala lero. Ndikuwuzani lero mankhwala oti mugonjetsere imfa. Koma ndikuti popanda mankhwala amenewo kulibe shasha, kulibe duli. Imanyamula mabwana. Imakalowa ku nyumba ya chifumu ndikudutsa magate 4, ndikuadutsa asilikali onse atayima akuchinga zifwamba pa gate, kumaitosithana yeye. Imfa ikudutsa pompo ili bachitani sara wanuyo, mudzangomva inu mukuti saa mumva sarayo kumbuyoko ayi udzavuta, udzavuta. Ndiye mvuto lake ndilimenelo. Jesu ndati ndikuuzire mtupi kuti abale ndi aloko, ndikakuuzani mankhwala musazengereze, mwatenge mankhwala osembera ifa mwase. Ndikuuzani lero, nditamverani. Adati ndikupita njira ya dziko lonse, njira ya azungu, njira ya machina, njira ya anthu aku Japan, njira ya anthu aku Malawi, ku Zambia, tonse tikulakatika njira ya dziko lonse imeneyo. Tsiku lina sindzakhala ine ndikulalikira pamaliro ake, adzakhala ena akulalikira adanena zakuti ine ndili phe mbokosi. Ndikukuuzani, chifukwa imfa yagonjetsa tonse, tonse tagonja. Mkulu wina wache adanena kuti wopusa ndingokuwerengerani.